kalkulaator. Mis siis, kui ma ütlen teile, et 2 eurot. See on veebiaadress, kus te näete seda pilti. Tere tulemast vaatama järjekordset Markus arvuti meelelahutuse episoodi. Mina olen Markus Maal, kanalist Markus Tegelane. Või Markus Tegelane. Või oli see tegelane Markus? Ei, see oli Markus Tegelane. Igatahes täna vaatame ühte huvitavat operatsioonisüsteemi nimega MX Linux. Või on see 1010 Linux? Ausalt öeldes ma ei tea, kuidas seda peaks hääldama, aga ma tean, et see on kõige vaadatum Linuxi distro veebilehel distrovadge.com. Juhul kui te ei tea, mis asi on distrovadge.com, siis see on veebileht, kus saate servida ja vaadata erinevaid Linuxi distroid, võrrelda neid ning veebileht ka kogub statistikat selle kohta, kui paljud inimesed vaatavad erinevaid Linuxi distrote lehti. Ja arvuti, kuhu me installime MX Linuxi, on muidugi meie legendaarne sinine HP sülearvuti ehk siis HP Stream. Ja me installime selle mälupulga, mis seekord on Kingstoni mälupulk. Nii et HP Stream, kummarda publikule. Milline suurepärane kummardus HP Stream sülearvuti poolt. Aga nüüd käivitame selle sülearvuti. Nii, bootmenü on F9, nii et toksame seda klahvi. Ja me oleme bootmenüs ja me valime Kingston Data Traveler. Okei. Ta mõtles natuke aega. Ajas natuke aega mõtlemiseks, aga see on siis meie mälupulga bootimismenüü. Nagu te näete, meil on siin mitu valikut. See on sellepärast, et sellelt mälupulgalt saab actually käivitada mitut opsüsteemi. Siin on kõik asjad, mida saab bootida. Aga me valime MX Linuxi. Juhul, kui te küsite, mis programmi ma siin kasutan, siis guugeldage Vento, V-E-N-T-O-Y. See on suurepärane tööriist, mis võimaldab teil mälupulgalt erinevaid opsüsteeme käivitada. Ja selleks, et opsüsteemi mälupulgale lisada, te lihtsalt copy-paste'ite ISO faili. See on suurepärane asi. Aga käivitame MX Linuxi. See kasutab ka Ruby, nagu te võib-olla nägite. Me näeme kõige esimese asjana suurepärast menüüd. Kõige esimene asi, mille ta siin ette andis meile, on Language Keyboard Time Zone. Et see on see koht, kust me peame keele valima. Ja nagu näete, me valisime keele, klaviatuuri paigutuse ajatsoon on nüüd õiged. Võtame tagasi eelmise menüü peale minna. Okei. Mis on advanced options all? Saame persistence option, boot options, failsafe options, console options, memory test. Memory test UEFI režiimis. Ma tean, et MTS 86+ on midagi, mis eksisteeris. Aga mis memory test see on? I wonder. Retrieving hardware info, please wait. Ja siit saame nüüd bootida. Käivitame MX Linuxi.
ja me näeme mingisugust taustapilti, me näeme hiirekursorit, me näeme mingisugust tegumiriba ekraani vasakus servas. Okei, ma olin kirjutamas enda wifi parooli, aga mis klaviatuuri paigutuse ta nüüd mulle pani? See ilmselgelt ei ole mu parool nagu what? Okei, see oli meie probleem. Ta valis klaviatuuri paigutuseks ET, aga ET on mingi amhaarik. Nüüd vaatame, kas ta loob edukalt ühenduse. Ühendus loodud. Vau, see töötas. Valime install MX Linux. Selle koodnimi on Wildflower, mis on umbes sama veider nagu Singing Sunflower, kui te mäletate minu NSOS videot. MX Linux is an independent Linux distribution based on Debian stable. MX Linux uses some components from Mebis Linux, which are listed on an Apache license. These components have been modified for MX Linux. Enjoy using MX Linux. Okay. Me saame muuta klaviatuuri sätteid. Kas me saame lisada õige klaviatuuri? Okei. Next. Okei, meil on siin vasakul juhised, kuidas paigaldada. It was about 5 gigabytes of space, 25 gigs or more is preferred. Using the root home space folder. The drive can be divided into separate system and user data partitions using the slider. Okei. I see. Nii et me saame määrata, kui palju on home või... Okei, üritan enda mälupulka. Okei, me ei kasuta home partitsiooni, sest see on lihtsalt testimiseks. Aga kui te kasutaksite seda päris süsteemis, kus teil on enda isiklikud failid ja programmide konfiguratsioonifailid, siis eelistatav oleks drive'i krüptimine, kui te tahate seda teha, aga jällegi see on testsüsteem, kedagi eriti ei huvita. Okei, 100% kindlad, et see on õige asi. Yes! See on EFI system partition, okei. See on okei. Next. Okei. Eesti. Nii et kui teil on Windows, siis te saate local time'i kasutada. Service settings. Te saate spetsifitseerida, mis teenused teie süsteem kasutab. Nice, nii et te saate mingi üliminimaalse süsteemi teha, kui te väga soovite. Login name, auto login, sest see on lihtsalt see on ka suht huvitav asi. Nii et kui te teete siin live environmentis mingeid muudatusi, siis te saate need talletada. Okei, ja nüüd me lihtsalt ootame. Okei, sama võtame finish. Reboot. Okei, me näeme puutimismenüüd. Ja see on sisemelust nüüd.
advanced options, nii et me saame valida enda tuuma, kui me tahame. Memory test, jällegi väga kasulik tööriist. System setup, mis ma oletan, et on BIOS. Kontrollime, kas see on tõsi. Selle arvuti puhul peaks ta startup menüü avama. Ja nüüd startup menüü me saame stuffi teha. Continue startup ja lihtsalt bootime selle. Okei, me näeme, et Linux laetakse ning näeme musta ekraani. Boom! Me näeme boot screeni, mis on teistsugusem. Jäi, siin on mälupulk. Ei lähe seda enam vaja. Ning me näeme vaike taustapilti. MX21.1 Wildflower. Okei. Saame mälupulga sisse panna, kui me tahame. Aga USB tagurpidi. Jäi. Igatahes. Esimene asi, mida ma tahaks teha, on leida mingisugune programm. Okei, siin on minu mälupulk. Mulle ei meeldi need vaikeseadist teha. Üks klikk, et valida üksusi. Ma ei kliki nende peal, aga need valitakse automaatselt, kui ma klikin nende peal, siis sisenetakse kausta. Ning ühendusloodus. Nüüd esimene asjana on XFC terminal, see kasutab XFC töölauda. Sisestame sudo update. Okei. See on Debianil põhinev distro. Okei, sudo apt install obs studio. Okei, meie klaviatuuri paigutus ei ole õige. Miski pärast. Me selle jälle seadistama. Actually, me ei pea nii kaua ootama, sest OBS Studio on meie menüüs juba olemas, nii et vaatame, kas see käima läheb. Okei. Nii et ma sain mingisuguse ekraanilindistuse tööle enda videohõive seadmega. Kui me vaatame nüüd, mis siin on. Siin on meil tekstiredaktor, kuhu me saame kirjutada teate küll mida. Ja meie klaviatuuri paigutus on ikka vale. Kuidas seda saab muuta? See nupp teeb. See on minimeerimisnupp, teete nalja või? See näeb välja nagu mingi allalaadimise nupp. See on märker. Võib-olla muudame selle Noded keys. Jee! See töötab. See tekstiredaktor on eelkõige nagu mõeldud programmeerimiseks ja arendamiseks. See on, võib-olla natuke sarnane Notepad++-iga. Sellepärast oli see arenduse all Icon Browser. Ja me saame vaadata enda ikoone. Meil on document scanner, mida me võime testida. Kui me ühendame skanneri enda sülearvutiga, actually seda võib proovida. Document scanner, vaatame, kas see töötab. Kas ta leiab meie skanneri, jep. Juhtu, kui me skannime, ei suutnud ühendada. Nii et nad ei ole ikka Linuxis seda probleemi lahendanud, kus minu skänner ei tööta ilma, et ma
käsitsi püsivara faili laadiksin, mis on natuke tüütu. Laas Paint, mis asi on Laas Paint? Me saame joonistada. Mis programm see on? Ma ei ole seda kunagi näinud. See on nagu paint.net, aga mitte päris paint.net. Oh my god, me saame renderdada vett. Aga kas meil mingid valikud on, mida me selle veega teha saame? See on plastik. Saame noise filter. Okei, siin me saame muuta asju. Aga teiste valikute puhul nope. Twirl. I see. Suurepärane kunstiteos, nagu te näete. Import 3D object. Vau, okei, siin on väga vähe keeli. Aga see tundub nagu suht actually kasulik programm. Ja me saame värve valida. Salvestame enda meistriteose. No name, jah, see on väga hea nimi. Okei, kasutame seda formaati. Jah, suht hea programm actually. LibreOffice Draw, mis on standard LibreOffice'i programm, kus te saate jooniseid koostada ja skeeme ja värke. Okei, see on piisavalt hea. Piisavalt ligilähedane Markus arvuti meile lahutuse logoga. Ei salvestame nimega. Paneme nimeks mis asi see on? 164 uuendust. No see on lihtsalt mingi opti väljund ja ta näitab kõiki pakette, mida on võimalik uuendada. Seal upgrade, okei. Parool 123 ABC. Kõige turvalisem parool maailmas. Ja nüüd me saame kõik uuendused paigaldada. What? Firefox, kuna meil on nüüd internetiühendus olemas, siis me saame seda kasutada. Fire starts here. MX-i blogi. Kui te tahate teada, mille kallal nad töötavad, siis saate seda jälgida. Me saame lugeda versiooni kohta, mida me kasutame praegu. Nüüd neil on erinevad versioonid, neil on XFCE versioon, mida me kasutame praegu. Neil on KDE Plasma versioon. Ja neil on Fluxboxi versioon, mis on kõige minimaalsem. Plasma on nagu fancy töölauakeskkond, mis võib-olla mõnedele inimestele meeldib rohkem ja XFCE on siis nende main versioon ja MX Linux põhineb Antixil, mis on Antix põhineb Debianil ja MX Linux põhineb Antix Linuxil. Antix is a fast and lightweight and easy to install system-free Linux distribution. Okei, nii et kogu see kraam rakendub ka MX Linuxile. Nii et selleks, et näidata teile, et siin ei ole systemd, proovime, ma ei tea, mingi teenuse peatada. Cool. Nii et kui te üritate systemd käsklusi käivitada, siis te ei saa seda teha. Ja, me kasutame Linuxit ilma systemd'ta, mis on suht huvitav, kui selle üle mõelda. Et siin saab Antixi kohta lugeda, kui te väga soovite. Aga teeme natuke enese promo ja vaatame enda YouTube'i videot. Ja nüüd meie heliväljund ei ole capture card'i peal.
nii et see oli lühike ülevaade Firefoxist. Me oleme hästi kiired enda ülevaaretega, sellepärast et siin opsüsteemis on hästi palju asju, mida vaadata. Adblock. Nice. Okei, nii et someonewhocares.org. Mis veebileht see on? Dan Pollak's homepage. Hosts. I see. Nii et valime selle. Success, your changes have been PPP, mis on dial-up tool. Okei. Thunderbird. Kas me logime sisse enda ja ei logi sisse. Transmission, mis on torrenti klient. Nii et kui te tahate suuri faile alla laadida kaldkriips jagara. Meil on kontori tarkvara. Sealhulgas Orage kalender, Orage Global Time, PDF Arranger, QPDF View, Orage Global Time, kohalik aeg me saame. Proovime lisada midagi. Okei, tahame näha, mis kell on Antarktika lõunapoolusel. See on salvestamisnupp. Mis asja? Nagu miks? Ja see on akna kokkupakkimis nupp, nii et teil võib olla hästi palju aknaid ekraanil, aga te saate nad väga kompaktseks teha. Ja Foliate e-raamatute lugemiseks. Meil on ka XF-Burn, millega saate plaati kõrvetada. Also Mixer. Te saate volüümi adjustida. Okei, nii et te saate heli regullida selle laheda käsurea abil. Asunder CD Ripper, mis võimaldab CT-plaatidelt audioradasid lugeda. Clementine, mis on helifailide ja internetiraadio kuulamiseks. Lihtne MTP klient, mis on MP3 mängijate jaoks. Siin on mingid erinevad audiosumandid ja värk. OBS Studio, mille ma installisin ja mida ma eriti hästi tööle ei saanud. Pulse Audio Volume Control, mida me üritasime kasutada, mis on nagu graphical interface. Kas saate kindlasti mingi AUX? Jah, te kuulete heli nüüd, sest ma kasutan AUX kaablit. Ja AUX on väga hea kaabel. Webcamoid, mis on võib-olla veebikaamera võimalik. Kui me näeme tuld kaamera juures, mis tähendab, et ta on sees. Okei, lõpetame selle asja ära. Jube nagu, ma ei taha teile seda näidata. Meil on mängud. Mängime L-Breakout. Mis mäng see on? Local game. Quick help. Võib plaan siin mänge mängida, aga ma tean, et siin on kaasas mingid mängud. Okei, nii et üritate. Au. Kõik on metsas. Late at night.
Let's go! 2 minutit! No. Game over. Mahjong. Missugune Mahjong see on? Okei, see on see Mahjong. Lihtsalt leiate baarid ja klikite neid, aga konks on selles, et siia ei saa näiteks klikkida. Kui te üritate need kokku panna, siis te ei saa, te peate kõige äärmised või ülemised kokku panema. Peg E. Jump pegs to eliminate them. Okei, me saame... Kas see on nagu mingi kabe, aga ei ole kabe? Mingi... Hiina kabe, I guess. Swell Foop. Kas see on see, mida ma arvan, mis ta on? Ei, see on hoopis teine asi. Hei, ma mängisin väga sarnast mängu enda Nokia videos. About MX Linux, nüüd me saame infot vaadata enda opsüsteemi kohta. MX versioon 21.1. Me näeme enda protsessori infot. Te näete, et meil on N3050 Celeron. Sorted useful tweaks. Okei, me saame paneeli alla liigutada. Või me saame panna ta paremale. Kui te küsite, miks keegi peaks tahtma paneeli paremale panna, siis mul on üks põhjus välja tuua. Ütleme, et teil on 3 ekraani ja teil on tegumiribad erinevatel ekraanidel erinevatesse äärtesse seatud. Ütleme, et teie keskmisel ekraanil on tegumiriba all, vasakul on vertikaalselt vasakul. Ja kus siis tegumiriba võiks olla paremal ekraanil, otse loomulikult paremas servas vertikaalpaigutusega, nii et Window Manager. Ja me saame aknahalduri teemat muuta, võib-olla. Okei, ta rakendub pärast menüü sulgemi. Okei, avame mingi muu akna, et teil vaadet näha. Okei, thickboard ära. Dark, comfort, Mohili, Arc, mis on suht tuntud Linuxi teema, kus actually ikoonid on palju loogilisemad. Arc Dark, Arc Darker, Blackbird, mis sobib natuke rohkem kokku, aga oli meeldis. Matša! Actually, see on suht perfektne. Okei. Võin pealkirja panna vasakule näiteks. Appearance. Nii et te saate akna sisu teemat muuta. Natuke tumedam teema, mis sobib palju paremini kokku. Me saame ikoone muuta. Ja paneme õiged ikoonid. Fondid. Saame seda muuta. Paneme aadlamre küll ära. Okei. Pigem ei kasutaks seda fonti, mis selle fondi nimi on. Ja paneme selle süsteemi fondiks, sest on väga lihtne aru saada. Paneme mingi kergema fondi. Okei, näeb suht okei välja minu arvates, teie arvates ilmselt mitte, aga mind ei huvita teie arvamus, sest see on minu arvuti. See ei näe väga hea välja. Except see, miks su paneelisätted ei avane. Okei, paneme MX Comforti tagasi. Theme. Okei, application, icon, okei. Valime selle theme packi. Jep. Ja nüüd on kõik õige. Nii et ma siiski teadsin, mida nad tegid.
nii et meie sülearvuti sisemise ekraani nimi on EDP1. Ma tean, et DP on DisplayPort, aga mis asi on E? Mida E tähendab? Oota, mis asi oli Quick System Info? Code. Okay. Hello. Primary. Type lithium-ioon. Inimesed, meil on lithium-ioon. Tervis on 100%. Laetud 35,9%. Okei. Nii et me saame konkid sisse välja lülitada, kui me tahame. Ja, meil on kell, kuupäev, kõvaketta, mälu ja protsessori kasutus. Seaded. Snapshot. Et kui te tahate enda praegusest konfiguratsioonist live boot environmenti teha, siis saate seda teha. Out.ogv. Põhjus, miks ma Record My Desktopi siin ei kasutanud, oli see, et teeme lihtsalt, et see oli põhjus. Okei. Jah, see on tegumihaldor, kas see on okei, see on mingi GNOME asi. Ma olen 100% seda kusagil näinud ja ma tahtsin proovida ühte asja, kui ma kirjutasin Fortune, siis see ei töötanud miskipärast. Jah, ta ütleb no fortunes found, ma ei tea miks. Paneme tuksi midagi ütlema. Nii et pingviin ütles väga kasulik programm, nagu te näete. Mis siis, kui ma ütlen teile, et Markus Stationi ei eksisteeri? See on suht hea efekt näidata, et vau, me häkkisime Matrixi. Aga ei, see on lihtsalt animatsioon. Midnight Commander. Okei. Meil on suht palju erinevaid käsureal olevaid failihaldureid. Tarvikud. Siin on meie C-Matrix Conky Manager, millega me saame hallata töölauavidinaid. Okei. Nii et me näeme murelse taustapildi kohe ära. Paneme normaalsema taustapildi. Mingist muust kaustast. Backgrounds. Mesilane. Vau. Nii et teil on suht palju isikupärastamisvalikuid. Actually, on suht ilusad taustapildid, mulle meeldivad. Aga mida siis see on? Mingi abstraktne värk, okei, see. Ausalt öeldes ma ei suuda otsustada, millist taustapilti ma tahan kasutada. Selle taustapildiga sobib see konki vidin kokku. Mingid torud, jäi. Aga võtan selle taustapildi, actually, see näeb sobib väga hästi selle vidinaga kokku. Aga me saame valida, mis ikoone me kuvame töölaual. Eemaldatavad seadmed. Me isikupärastasime MX Linuxit natuke. Kalkulaator. Kalkulaator nagu. See on GNOME kalkulaator, aga nad panid C asemel G-tähe. Vähemalt GNOME situatsioon ei ole nii hull nagu KDE situatsioon, kus nad iga asja ette panevad K-tähe. Okei, arvutame mingi asja neid. Okei, proovime 2 root juur korda 2 root juur võrdub. See on actually täpne. Nice. Okei, proovime veel ühte asja sulgudes. Oota. Kõik tühjaks. 2. Mida? 1
jagatud 7-ga korda 7 võrdub 1. Õige! On scientific mode, meil on paper mode, mis on paper, okei. Kui me teeme põmm pluss 515 scientific mode, mis on siin on vaja programmeerija valikut ka, nii et me saame 69 faktoriaal, siis see on väga suur number. Aga kui me paneme 70 faktoriaal, siis see on ka väga suur number. Oot. Kui suuri faktoriaale me saame arvutada? 100 faktoriaal, 200 faktoriaal, 10 000 faktoriaal. Okei, ta ei saa sellega hakkama. 1000 faktoriaal. Okei, 1000-ga saab ikka veel hakkama. On kuskil 10 000 ja 1000 vahel. 2 very boring minutes later. 753 faktoriaal on mingi number. On küsimus, kas see on 1753 või 1754. Üks nendest kahest numbrist. Jätke enda hüpotees kommentaaridesse. 754 faktoriaal on mingi number, nii et ülempiir siin on 1754. Huvitav küll, miks see number? 55 koodinus. Ja me lõpsame seda. Nii kaua, kui annab sisendist vastuse. Okay. Jep, nii et trigonomeetria täpsus on nii palju. Väga hea kalkulaator, actually. Featherbed, alternatiivne tekstiredaktor. Kirjutame mingi tekstidokumenti, salvestame selle ja avame selle ning kustutame selle. Jällegi enese promo, sorry about that. Enter. Ja kui me avame faili siin, siis me saame sellele ligi ja me saame selle kustutada. Nice. Ning me oleme lihtsa ülevaate teinud sellest stop-süsteemist. Ekraanipilt, me saame screenshoti teha tervest ekraanist ja seda jagada kõigiga. Host on Imgur. Kas see töötab? Okei. Nii et see on veebiaadress, kus te näete seda pilti. Kui te tahate enda veebilehele selle pildi lisada. Vaatame, siin on Markdown, BB Code, mis on ka midagi. Ainult pilt. Okei. Te saate valida kohe vahel, kui te tahate viidet pildile või siis ainult pilti ise. Saame suurust muuta niimoodi. Okei. See on veebiaadress, kus te saate selle pildi kustutada, aga ma ei näita teile seda, sest muidu te äkki kustutategi. Ma unustasin kopeerida selle veebiaadressi, mis tähendab, et ma pean vaatama seda lindistusest nagu kõik teised, kes seda videot vaatavad. Veel üks asi, mida ma teeksin enne kui video lõpetame, on arvuti välja lülitamine. Vau, uskumatu. Nii et salvesta sessioon tuleviku tarbeks, miks mitte, ja lülita välja. Ma ei tea, miks see valik ilmselt eksisteerib, aga okei. Ja süsteem on nüüd välja lülitatud ja me näeme musta ekraani. Jej! Lõpetame salvestamise kohe. Lõpetame kohe! Aeg on lõpetada! It's time to stop!